уехин кашинче хевел похрожится. Сильби чаваш ялинче юр ирелче васказа. Тузем, сорцем хуп хура, юрагаза бетнерен, тухат курuk шопшара, хевел хыды хетнерен. Сиве хаяр хелирдет, каят ерсе, хурланса, сиве күшчелебе ерет, ертне конжын койгырза. Будық сенбе, вар сенбе, шәмірілсе жүргірлет, анчақ мүлле ерсенде, хевел хіртні жем хірдет. Хел гущуле жавлаза, юксага ере жирмара, ажиб-ажиб ылласа, чупса жүрет урамра. Килже ыры жүргүнне, килже яжа ожытса, хевел саваттын жене, хел ыйхинжен варатса. Тәттім вырман чаралет, ежілтім дер тоғынат, шешен хирде ежірет, илемебе мұқтанат. Тәрлі тетексен, ыры фырфи саралат. Пуршыр дедега ексен, лайық юрви янырат. Шүлге, пәлі тайынже, тары юрри илденет, шемже көрік шенже, бүдек соруқ сепкелет. Хой кетеве батенче, ача шыхличе калать. Хырына битнешнебе, сильби ярнелле бұғат. Сильби ялі пуян ял, ларат варманы жынче, андыр бедек шурчызем, ват емразем айынче. Ялі тавра угылжа, шәне жадан угылжа, кив кабанлан гарды, тірлешімішлі пахча. Аслы урамдыр шыбе, хомавитне жүржізем, урамиге айкебе, ем ежелех сажызем. Сильби ялі, аслы ял, хула дейнім житрен, ахыр күлдей чываш сен, мулы кур тұрышам весен.